Dawqcawq puq ma, aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dov mir-a lor. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawf ni-aq, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu aryamq arlawq. Yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu aryamq. Yawqmir navluf jawrnan dzeur 2 nan ngae nan lawr. Jawrnan dzeur 2 nan ngae nan yawqjawr navluf aqduimaf heulof-aer dzoerlar ma lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Nymrcif khawf ni-aq, aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, lar urluf-eu gar dawqluf-eu deuq yawqghaq navluf-anr, yawqghaq navluf-anr dawqluf ma laer mawf-eu jeq pyeuf ma lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Lar anr nar lafma lor, nuima lor, maqngeur nar, heulof lof ghae nya saqlaq ma-awr jov nya laer khawf ni aernoeq naeqlaf de arlawq. Ngamaf-euq รายการ heu lavsav dav nya paq-aer lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjox ghae luf law maqsiq arlawq, aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mir-a de arlawq. Nymq-mr sarkaq heu haeq, uqyaer yaer, uqmir pov lavpar laer lawr, uqtsar tsof laer tiq ghaq mawr yawgav gav laer ghae, ghawqmya jeq parlar luf nya, aqyuif nyir deuq-or de arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqhar yawqha-euq mawrdo-anr ya hawsav nya uicuiv lawr uicuiv arlawq, aqyuif nyir deuq-aq. Nar khoernav maqtser โควิด nargawr teu hmq jir ni nuima maqtaq nya-eu siq mirnae arlawq, aqduimaf ir-eu lar-eu can-eu yanyan ya can nya, aqyuif nyir deuq-aq arlawq. Yawqhar yawqha hawsav-awr nae loq ngae, loq-eu gar loq-eu canr ya irdov ngae khawf ni-aq, lafjif-eu lor maeqtsanq tsanq nae can lor teu loq mir-a de, aqyuif nyir deuq-or arlawq. Yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr nae khanqlanr lafkhoer arlawq heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yawqha gharlur yawqha hawsav-eu maqpyeuf lar ngaq-aq maqnyawq lar laer yawqghaq navluf tov noeq mae, aqyuif nyir deuq-or arlawq. Aerkhawf ni-aq siqlar ngae-aq haeq, aqdui ha naeq-aer jawr ghaq gar ir nae lar-euq maqsiq, khoerghaq gar ir nae lar-euq maqsiq lawr arlawq. Yawqghaq navluf aqdui ha lof-aer noeq nga khoer ngar ngaq-aq maqnyawq lar ngaq-aq maqnyawq lar laer lawr arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha yanr-aq tsaq duidui nga arlawq. Nar nymq-mr โควิด narler nyaqler saqlaq ma-awr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer ghawqmya ghaq-aer anr lef-aq arlawq. Haeq guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Yawqghaq navluf-anr gar narluf-eu deuq lawr, nawmaf jir yawqhar yawqha hawsav-awr nae yawqkawr kawr ma-aer taqler ni gharduq arlawq. Ircuf dawr laer lawr, jav ghaq dzaq laer, arcuiv luvlav aqjox-aer lavbeur paq nya laer lavbeur lavbeur-aer arlawq. Yawqhar yawqha hawsav hawsav heulof ya jawr nga lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Ghawqmya nan maqngeur ngar, aqyuif nyir deuq arlawq. Oeq nan ngaq nan myaqhar myaqdzaeq-eu 4 nan laer nga lawr nymq-mr beu arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqdzawr lawr, dawqdzawr mr-awr nae dawqtsaf tsaf-eu jeq khawf pyeuf-awr dawqcawq puq-eu jeq khawf pyeuf-eu ma aer ma, aqyuif nyir deuq arlawq. Nymrcif arlawq, yaerdawq nar shardawq ghov aryaq-anr bae jeqjeq aqjox jov pyeuflar nga laer aernar, aqyuif nyir deuq, dawqcar jav nga arlawq. Dawqcar ya narhaq-awr sarkir kamq-eu laer myanmyan jav lof-aer jav-awr nae arlawq. Nar nymrcif-aq saqlaq ma niq niq ghaq biflar nga, aqyuif nyir deuq. Saqlaq ma niq niq aqjeq hawkawr nae ghaq biflar nga aernar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw laer aer-eu uqdzan-anr nae arlawq, Yaqkov sanqbof-anr dawqpae taq-awr nae yawf maeqlar nga, aqyuif nyir deuq. Nar khoernav maqtser teugar maqkeuv-ir-euq khoer lawr arlawq. Aqduimaf tiqpov shar tsaf naeqlaf, aqyuif nyir deuq de arlawq, cae naeqlaf lawr arlawq. Heu รายการ hmq laer ghawqmya ghaq-anr guiqlanq pyeufni yagaq-eu deuq ghaq zaler ni gharduq cae naeqlaf laer heulof kurcawq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq nar, tiqjeq parbi siq parbi gaq mawf-eu nar, yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf le arlawq. Aqyuif nyir deuq, tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw gar nar ABS laer kurlar arlawq. Aqkaq sanqbof pawnae yaerdawq khaqnymr gar pantaq-euq arlawq. Teumirnae aqsurghaq nuima keuv-eu lafkhoer yaerbof dzaw mawf mir-a. Maqngeur nar ngaq-euq zaq ngaq-euq aqyuif aqnyir ngamaf pu jawr zaqguq deuq bi dzaw mawf mir-a laer ngeur nar khawf, ngar jawrgar ngaeqcawq lef-anr nya mae arlawq. Yaerdawq khaqnymr lafkhoer รายการ heulof-aer gar nae ngaeqcawq anrlaf nya mae arlawq. Tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu deuq arlawq, ABS laer kurlar arlawq. Yawfmaf-anr khawf ni-aq, yaerbof dzaw yaq teu dovlar ni khawf ni-aq ghaq caw bif-awq laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Nar khoernav maqtser ABS-anr hoq khawf ni-aq arlawq, bala tiqsiq tiqpov dzaw le-eu teu aqyuif nyir deuq-or, bala heusiq nae danqbae ma arlawq, ghaq tiq nyiq tser oeq-anr. Teumirnae ghawqmya ghaq ngaeq anr lef maeq lawr, ngar jir dzaw le ma saqlaq ma-awr de heulof lof dzaw le ma laer heulof-aer anr lef arlawq. Yawqghaq navluf-anr larghov pantaq-awr nae hageuf ma laer heulof-aer ma arlawq. Aerkhawf ni aqjox jox ya hawsav-awr jeq jeq ya janr-aer beu video yurdav dzeur taq nga lawr teugar arlawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq shar tsaf-eu lafkhoer arlawq, hawjeq bisiq bigaq-eu jeq khawf pyeuf ma lawr arlawq. Aqjox jox nga laer lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae ngamaf-eu tersar, ngar ngaeq-eu tersar maqngeur nar, nymr nawr saqlaq ma niq niq maeqlar-eu tersar maqngeur nar, video maqngeur nar, sarkir kamq-eu tersar khoer aqjox ghae nya laer tiqpov bof anr laf de aqyuif nyir deuq-or de arlawq. dawq arjeq ngaeqkhawr dzeur nya ler, maqngeur nar heudawq maqmar nya ler, heulof nmr ghaq nya ler laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr tiqpov comment naeqlaf de. Arlawr, nymr aryamq maqbi smq-ir gharduq, aqduimaf dawqcar gar narhaq-awr nae sarkir kamq gar laer narhaq tsaf lef ma arlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae nymr aqduimaf dawqcar narhaq-ir kar-eu. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq taef yar lawrguv pyeuf-awq. Cuf pyeuf-awr ngar ircuf dawqduq, ngaq taqdawq pyeuf mae. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-awr yar nar smr pyeuf-awq. Ngaq daefzir-anr kakhof-awq. Ngaq taqdawq pyeuf mae. Nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, lawqgeu naeq-eu dzarlaer pyeuf-awq. Iqluf dzaelar ngae zifduq, ngaq taqdawq pyeuf mae. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq lafkhoer mirdzaq pyeuf-awq. Uqcif nanr-anr ngar ghoeduq, ngaq taqdawq pyeuf mae. Nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or. Nawr ngar maqbyaerdzae laf, ngar maqbyaerdzae naeqlaf ya. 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 Nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or, nawr zawq muiq muiq-or. Nawr aqda mae, ngaq-euq yurya naeqlaf. Uvlanr lar lar, maqgeu nawq-anr lar-aer, uqcif dzarlaer maqbaw ghae taqngae, Miqyaer tsawrgaq ngar yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer guiqmae, yawzeu bawr nae Miqyaer ngar guiqma. Nuima saflar-awq nar, Yeqsur Kali-eu lafkhoer, Yeqsur Miqyaer jan-eu tsaq mae. dzarlaeq maqbaw ghae taqngae. Miqyaer tsawrgaq ngaq yawdaef le ma, yawqjeq nar khoertav Miqyaer meuq mae. Yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngaq le ma. Laqkhaq caer-eu jeq, ngaq pyeuf-eu cawba luf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr nae, noeqguv jeq-anr yamyov, jeq-anr dzarlaeq maqbaw ghae taqngae. Miqyaer tsawrgaq ngaq yawdaef le ma, yawqjeq nar khoertav Miqyaer meuq mae. Yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngaq le ma, jeq-anr dzarlaeq maqbaw ghae taqngae. Miqyaer tsawrgaq ngaq yawdaef le ma, yawqjeq nar khoertav Miqyaer meuq mae. Yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngaq le ma, yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngaq le ma, yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngaq le ma. Dawqcawq puq ma arlawq, ngaq tsawrmyanr nar Maqli laer ma. Ngar nar, iqnan, ngar gar mr ngae Miqyaer nae ngaq baenae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf garkawv tafler-awr nae sarkir kamq mawf mya arlawq. Ngar heugar baenae yaerbof smrkhof jawrjir-awr, yaerdawq khawqnymr baenae intern-anr nae jawrjir nar, noeqtsaev-awr nae yaerdawq khawqnymr baenae gar mrlar maq arlawq. Ngar media paw dzerdzaq-anr baenae gar mrnmq ma. Heugar nar, gar mr ngae armaf armur laer yamr-eu baqdanae lawr, yawmyaq jeq, tsawrhaq yawmyaq ghaq nae yamr-eu baqdanae, nuinoeq lawr tiq ghaq tirghaq maqdur ir-a arlawq. Barjeq nuinoeq maqaer, noeqtsaev-eu jeq maqaer, yawmyaq jeq nuikhanr maqaer, yawmyaq jeq maqdur ir-a arlawq. Gar tiqjeqpaq mr ngae, gar tiqjeqpaq mr ngae tiqkawv lof-aer laer laruiq-awr nae tiqkawv lof-aer ya ja cawq ngae tiqjawr, khoerghaq heujeq geuf, heughaq heujeq geuf laer yawmyaq jeq jav arlawq. Nar-aq, tiqpov navnav maqghov shaw nya nar dzaeq gardzaq garkawv khawfni pyeuflar-awr, nuima paer-eu jeq khawfni javlar-awr, maqngaeq cawq ni khawfni canpaq-aer ghae lar arlawq. Kar nar ngar khoerngae khof yamq, mirnan khof yamq lafkhoer aqjeq laer noeq nga nar, ngar gar mr danqbae taef, gar mr danqbae-eu taef-a siqde laer lawr, aqjeq mirnae arnav saq gar dur maqsiq mya laer ngar tov lof noeq-aer khawfni, heulof noeq ngae tiqjawr, aqjeq laer par noeq lar nga nar, tiq ghaq taef-aer mr nar, aqjox nga tiq ghaq taef-aer mr nar lawr, aqcawq nae khawfni maqya ngaeqcawq laer lawr, aqcawq nae khawf maqya ngaeqcawq, ไม่ต้องคิดเยอะ nuinoeq khawfni yawmyaq maqya noeq laer, aqcawq nae khawfni maqya mawr dzoer laer tiq ghaq taef-aer mr nar khawfni arnavni สบาย paq-aer ghae maqsiq nga laer lawr, yawshaw shaw laer lawr, mrjir nya paq-aer ghae nga laer ngar tov lof noeq haw-iq. Aerkhawfni heulof-aer noeq ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr baenae aqjeq maeqnaeq laf nga laer nar, gar mr taf-eu pawdzer dzaq nae, tiq aqjeq maeqnaeq laf nga nar, cawqcawq taf-eu pawdzer dzaq nae lawr, cawqcawq taf-eu aqjox-aer ya cawq taf-awr, aqjox-aer ya le ur, aqjox-aer ya le ur-awr nae aqjox-aer ya ngaeqcawq aqjeq aqjox-aer ya dzanr-a laer Miqyaer ngaq-anr baenae tov maeqnaeq laf. Hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar nuima taq-eu pawdzer dzaq-anr nae, tiq ghaq tirghaq nuima maqdur ir mirnae ngar khoerghaq jawrmir le ur ngae ngar nuima aqjox-aer ya taq-awr nae le ur-awr, heughaq jawrmir le ur nae ngar nuima aqjox-aer ya taq-awr nae le ur-a laer Miqyaer ngaq-anr baenae tov maeqnaeq laf. Hawr-eu smr jeq tiqjeq nar, armaf armur tiqkawv lof-aer mr nar lawr, tiq ghaq taef-aer mr navmaqtser-aq gar khoer lawr, mrmyaf nya jeq-awr mrganr le nya jeq nga laer ngar tov lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer ngaq-anr baenae tov lof-aer maeqnaeq laf arlawq. Nar-aq, nymq-mr hawr-eu maeqhu paw gardzaq garkawv maqdov lar laf, maqngeur nar tov lof ghae maqjav laf laer aernar maqngeur arlawq. Jav mae aerkhawfni, khoerngae yaq-anr khawfni Miqyaer ngaq-anr baenae yawshuif shuif laer ngaq-anr baenae maeqnaeq laf-eu jeq jav mae laer ngar noeqtmq ma. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Gar mr ngae taef-aer gardzaq garkawv dovlar laer aermawf-eu jeq maqngeur. Aerkhawf ni yawqjir lafkhoer cawqcawq taf ngae maqaer, gardzaq garkawv dovlar mae. Aerkhawf ni gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr baenae tanqsar-awr gardzaq garkawv khoer hmq-eu lafkhoer nae Miqyaer nawq-anr baenae aqjeq maeqnaeq laf nya laer tanqsar lawq. Tov laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma. Aqjox-aer nya aqyuif nyir deuq arlawq. Car jaceuq-eu dawqcar maqaer, sarkir kamq-eu maqaer arlawq. Aqduimaf yagaq-euq lof-aer ghaq uicuiv maqngeur nar khawf, ghawqmyani maqngeur nar khawf uicuiv-aq ghaq zalar taef-a laer noeqtmq ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Heugar nae nar aqyuif nyir deuq haeq saqlaq ma niqniq naeq-aer aqduimaf aqyawf maeqlar gar arlawq narhaq-ir kar-eu arlawq. Aqyawf jir ni laqkhaq caer caer arlawq, laeqhmq duidui mae aqyuif nyir deuq-aq arlawq. Zawrduir ma-aer ghaqkhav-eu lawr, Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu saqlaq ma tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Saqlaq ma niqniq naeq-aer dzoer ma arlawq. Saqlaq ma-or. Oe, uqduq tanq mar de. Mar de. Uqduq tanq mar de. Heugar nae nar nawq-anr bae aryamq bif ma saqlaq ma-or. Heu de guiqlanq ma lawq, saqlaq ma bawrdanr guiqlanq ma de. Aqyuif nyir ghaq navluf uqduq tanq ma arlawq. Yawqjawr navluf ngaq naeq-aer yamawr joer mae laer khawf ni noeq deuq khawf ni jawr paq arlawq. Aerkhawf ni yamawr joer nga aqyuif nyir deuq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, yawqghaq navluf naeq-aer yamawr joer-eu laqkhaq caer mya arlawq. Nymrcif nar yaerdawq nar-eu sardawq ghof-eu aryamq arlawq. Heujeq yawqjawr navluf วันอังคาร jawrnan jawr nyiq nan ngae mir nar, nuitmr kmr nae arlawq, shiqmawr geuf-eu nae danqbae nae aqduimaf tiqkawv lof-aer mawr joer ma lawq. Arnae nymrcif ghawqni tiqkawv lof-aer parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nymrcif ghawqni ngar ma dawq arciv ngaeq-anr ma arlawq. Yawqjawr yawqnar ngaq รายการ laer aer nga lawr arlawq. Jawrnan ngae nan naqliq siqlaq-anr nae yaeflaf-anr keuvni nar ngaq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer yamawr joer-eu aqyuif nyir deuq khawf ni, nymrcif khawf parya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Nar khoerngae ngaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq nar beu, ma dawq khawf arciv ngaeq-anr ngaeq-anr ngaeq ma arlawq. Aerkhawf ni nymrcif ghawqni ma dawq arciv ngaeq ma arlawq. ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီည ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီည အချိန်ပေးမှ ကြည့်တဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ အတူတကွ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူရင်းနဲ့ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒီအစီအစဉ်တိုင်းမှာပေါ့နော်၊ ကျမတို့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ အကြံဉာဏ်ပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတဲ့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီညပဲ မဟုတ်ဘူး၊ ဗုဒ္ဓဟူး၊ ကြာသပတေးညလည်း ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီအစီအစဉ်မှာလည်း အတူတကွ ကြည့်ပြီးတော့မှ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ အတူတကွ ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်သလို ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကိုလည်း ကြည့်ပြီးတော့ အကြံဉာဏ်ပေးပါ၊ ခွန်အားပေးပါလို့ ထပ်မံပြီးတော့မှ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjawr navluf live heu kharjanr ngae lawr, cantae cantae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjawr navluf nymrcif taef maqngeur. Jawrjawr smq nan ngae mir maqaer, Miqyaer ghoer-eu yaqguq ngae mir maqaer, jawrnan ngae nan maqaer arlawq. Cantae cantae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Uqshoe saqlaq ma bawrdanr aer lof-aer, ABS oeq khawf ni jawrle-awq laer kurcawq uqtaf, hawjeq ABS smr hawr ABS kov awq ni heusiq lafkhoer pandanq bae mae arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf nae parya mawr joer mae laer noeqtmq ma arlawq. Maqmawr khawf myanrlar-eu mirnae yawqha navluf nae khawf ni mawrmawf mya de arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq dzawgeuf-awr ghaq yurgeuf ma laer ABS 3 ABS khawf ni jawrle-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq laer garkawv uqdzan gar nae arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Garkawv heu Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq heu hmq nar, yaerdawq kawq tif pardmq arlawq. Yaerdawq kawq tif pardmq-eu lafkhoer nae jawrdeuv 15 arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf yawqjawr navluf aer lof-aer, guiqlanq dawqmaeq gharduq arlawq, saqlaq saqlaq ma aqsur-aq maqkaq, maqngeur nar, aqcawq-anr ghaq bif paq, ghaq bif mawf-eu deuq aqjox yangaeq-awr aqjox ghaq bif paq maqsiq mya laer, khanqlanr nmr deuq jawr nar khawf ni, yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mya de arlawq. Yaerdawq kawq tif pardmq hmq lafkhoer arlawq, Guiqlanq dawq, aqda Saqlor nae bofdov taq arlawq, 200 hmq anr mae. Garkawv uqdzan ghawqmyani anr mae arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae ghawqmya hmq anr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq parduq heugeuf mawf nar khawfni yaerdawq kawqnymr-anr oe-awr nae yeurli nya mae laer khawfni kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae tiqdeuq nav arlawq, heulof-aer live heu janr gar nae parduq heugeuf mawf nya nyir saqlaq ma-awr laer aer le-awr nae parduq heu dawv-anr nae jir jav ma arlawq. Aqjeq mirnae nar khoer pu-eu pu jawr saqlaq oeka ngae mae-aer maqngeur nar yawqha siqnya tsawrhaq tiq ghaq mae oeka ngae tiqjawr aer le-awr nae parduq heudeuq geufmawf nya laer hawni aer le-awr nae bifnaeq jir jav ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif hawnu aqyuif aqnyir deuq khawfni parduq heugeuf mawf nar khawfni yaerdawq kawqnymr jav mae hawr nae maqoe nya nya laer nar khawfni yawqha pu-eu jawr-eu tsawrhaq siqnya tsawrhaq oe nar meuq paw oeka jawr nar khawfni faf nae lawr aernaeq-aer nae khawfni yeurli nya mae laer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nymrcif ngar aryamq teu ghawqmyanrni ghawqmanrni nmr maqyur arlawq. Aqduimaf aryamq teu nar maqmanr-ir ni Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw laer garkawv uqdzan nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Heugar garkawv uqdzan hmq nar arlawq, yaerbof ardeuv ngaq nae janrtaq yaerbof ardeuv nar Yaqkov deuvma 4 deuv yaq 14 nae danqbae-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuv yaq 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdir aernar, nuishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf siqnya, nawr maqsiqnya. Nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf-eu safkhoeq lof-aer dur-eu mae. Nawmaf-euq daefzir aqjeq dawq iqnan arlawq aqyuif aqnyir deuq Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw laer nar, hawkhaeq laer aer-eu teudawq teudawq ngaeq-eu yawawq nga laer-aq, mr-eu shar-eu keuvlar nar yawduir ma shaq-eu, aqdui ha yamr yashar-eu gar nae tiqjeq-anr nga arlawq. Nar, nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nya. Heu nar yaerbof lafkhoer Yaqkov deuvma 4 deuv yaq 14 lafkhoer aertaq-euq, yaerbof ardeuv gar nae arlawq, nawmaf-euq daefzir aqjeq-anr dur nya. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf-eu safkhoeq lof-aer dur-eu mae. Ircuf-eu safkhoeq laer nar beu, uqkhoeq heulof aqyuif aqnyir deuq ircuf yawcaev caev ngae yaq-anr maqkaq, yawlanr lanr ngae, yawlanr ardzaer lanr nar irbuir buir lar nar-awq ni safkhoeq heu laer dovlar mae lawq. Uqkhoeq lof heu lawq. Tiqhaer haeq nar tiqhaer haeq lafkhoer laer byov-ir mae lawq. Nar, yawcaev caev ngae yaq-anr nar khawfni aqba haq-eu jeq lawq. Gawqjawq teu maqaer ngae ircuf heu lawq. Yawcaev yaercaev nar beu laer uqkhoeq lof-aer laer tiqjeq dov mae lawq. Hawghae nar tiqhaeq jav dovdov nar aer tiqhaeq nar byov-ir nae, tsawrhaq daefzir heulof nga jeq. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf-eu safkhoeq lof-aer dur-eu mae. Ircuf safkhoeq tiqhaeq nar byov-ir. Nawr ngaq daefzir teulof dur taef. Heu nar Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha nymrcif arlawq, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw laer gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui tiqjeqpaq-anr hawngae, khoerjeq khar pyeuf-eu lof-aer maqngeur. Aqdui khar pyeuf-eu lof-aer mawrlar-eu mae. Aqdui tiqjeqpaq-anr hawngae arlawq, tiqjeqpaq-anr hawngae, khoerjeq pyeuf mirnae maqngeur, yawqha khar pyeuf jeq hawmawr-a jeq. Yawjeq majeq arlawq aqyuif aqnyir deuq, nawr tsawrhaq tiq ghaq hawngae, tsawrhaq khoerghaq heulof ghae nga or-e laer nawr hawmawr-euq khoer-aq, khoerghaq ghae mirnae maqngeur, nawr ghae mirnae, nawr khar pyeuf lof khoerghaq hawmawr-a jeq. Yaerbof lafkhoer arlawq, aqdui yawqha khar pyeuf lof-aer tsawrhaq khoerghaq haw-eu lawr, khoerghaq pyeuf-eu jeq-anr hawmawr maqngeur, aqdui khar pyeuf lof-aer mawrlar jeq. Heulof-aer nar myaqmyaq tiqpav hageuf nuir yawshaq deuq khawfni jawr paq arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha nuima maqsar maqsar-aer, yawqha tiqjeqpaq gharduq khanqlanr nmr, yawqha tiqjeqpaq gharduq noeqshaq-eu artiv-anr jawr-eu nar, aqgeu jeq haw khawfni noeqshaq lar-eu dzerdzaq haw lawr. Aqgeu jeq haw khawfni khanqlanr-eu dzerdzaq haw. Aqgeu jeq haw khawfni daefzir or tiqjeq daefmanr tsanr par-aer maqghae ni khoer dzerdzaq-anr keuvni pyeuf-ir-awr nae hawnya nga. Tiqjeqpaq hawngae, khoerjeq khar pyeuf lof maqngeur, yawqha khar pyeuf-eu jeq-aer haw mirnae khoerlof-aer pyeuf mawrlar nga. Myaqmyaq tiqpav aqduimaf yawjeq laqkhaq caer nar beu, aqgeu gar haw khawf laqkhaq caer mya lawr. Aqjox-aer khawf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jav. Nawr noeqshaq noeqyan lafkhoer khanqlanr lafkhoer jawrluf nar, aqgeu jeq haw khawfni nawq-anr laqkhaq bi caer lar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Khanqlanr khanqlanr heugar haw khawfni khanqlanr, gar haw khawfni khanqlanr, aqjeq janrkhawf khanqlanr, aqgar ir khawf khanqlanr khanqlanr haw lawq. Yawqha khar pyeuf lof-aer mawrlar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu, nymrcif narhaq mawf-eu dawq arlawq, yawqha aqgeu jeq hawkhaeq nae hawluf le. Yawqha khanqlanr nar khanqlanr jirdzaq nae hawluf laf. Aerkhawfni nymrcif aermawf-eu jeq arlawq, ghaq bifmawf-eu jeq, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-awq. Miqyaer-euq hawkhaeq nar, shaqzanq aqjox-aer ja lof khawfni, nuisar maqya jeq jav lof khawfni, nuisar maqya-euq lafkhoer gar nae nuisar of jeq nuisar yanya. Miqyaer-euq hawkhaeq nar, haiq laer nga aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq hawkhaeq nar, naeq-aer maqngeur jeq, maqhaw, maqngeur jirdzaq haw maqngeur. Yawqha nuima maqsar gar nae ghaq baq baq luf gar nae, arlawq, haw hawkhaeq khoer maqpar ir ni, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae aqdui-aq hawnya. Haeq khoer tirkeuv larkeuv loq nga. Teumirnae nymrcif heugar arlawq, tiqjeq paq-aer haw ngae, khoerjeq pyeuf lof maqngeur, yawqha khar pyeuf lof-aer mawrlar mirnae, yawqha khar yawqhar yawqha ya haw khawf-aer yawqhar yawqha ya sharnoeq-eu artiv-anr, artiv ya jav nga arlawq. Aqdui-aq daefzir lafkhoer aqcawq-anr ngaeq ma, aqcawq-anr aer ma, aqcawq-anr aqgeu jirdzaq nae hawle laer navmaqtser, yawqhar yawqha aqjox haw-awr, yawqhar yawqha aqjox noeq-awr, yawqhar yawqha aqgeu jirdzaq nae dzawgeuf paq nga laer haeq-eu jirdzaq-anr, yawqhar yawqha jeq ter hawmawr nae, hawmawr nae yawqha ghaq baq jeq ghaqkhav jeq aqgeu jirdzaq-anr nae hawmawr nya nar, aqcawq-anr haw ngae tiqjawr arlawq, hawkhaeq par ir nga. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nymrcif arlawq, yawqha khar haw ngae, aqgeu jirdzaq-anr nae hawle laer khawfni bi sharnoeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae, Tirtuv sanqbof lafkhoer arlawq, Tirtuv deuvma 1 deuvya 15 lafkhoer, yawshawr tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, maqjan-aer yawflaf ni ghae-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawshawr tiqjeq-ir maqjav. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur hawr-eu yasiq nuisiq khawf yawjawf mae. Tirtuv khawfni, Tirtuv deuvma 1 deuvya 15 lafkhoer khawfni byacaevni aer taef ma, yawshawr tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf yawshawr mae ni. Maqshawr-eu tsawrhaq deuq gharduq nar aermawf jav, yawflaf ni ghae tsawrhaq deuq gharduq-aq tiqjeq-ir, tiqjeq-ir maqshawr-aer, aqyawfmaf nuinoeq nuidur nae arlawq, yasiq nuisiq khawf yawjawf. Aermawf jav, nuinoeq nuidur yawjawf nar beu mrdov shardov laf jeq khawfni yawjawf nga lawq. Arnavni dzawgeur taq lof khawfni arlawq, arbof dzawgeur taq deuq mae, arnavni pyurshuir jav deuq khawf maqaer, aqjox-aer huiqdzaeq manrdzaeq artiv gordzaeq dzaeq artiv jawrle laer noeq khawfni arlawq, nuinoeq khoer nuinoeq nuidur khoer maqshawr ni, yawflaf ni ghae deuq nar, yasiq nuisiq khawfni yawflaf ni ghae mirnae arlawq, aqyawf haw hawkhaeq khoer yawqha-anr dawqpae taq-awr yawqha-anr dawq sharnoeq sharnoeq haw-eu tsawrhaq arlawq, heujeq aermawf. Teumirnae, nawr yawshawr ma laer noeq nar arlawq, yawqjeq navluf yawshawr mae jeq. Haw hawkhaeq nae khawf yawshawr, aqcawq-anr haw khawfni yawmuiq jirdzaq nae haw nya, nyaeq tur maqkaq, aqjeq mrshar maqkaq, yawshawr jirdzaq nae yawmuiq jirdzaq nae haw nya, tmr nya, ngaeq nya, janrnya nga. Teumirnae, maqshawr nar beu yawflaf nuinoeq gar nae maqaer, aqdui-aq nuinoeq heu khar noeq lof-aer lawr, mrcaw nya-eu, mrcaw ir-eu jeq khawf javlar nya lawq. Teumirnae, nuinoeq heu, yagar gar heu, yawqha nuinoeq heu arlawq, maqngeur maqmuiq jeq anrlar mir-a laer nar, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae yataeq jaeq. Teumirnae, Yeqsur siq nae nan nae aqdui-aq daefzir ya tsiqshawr nga. Teumirnae, iqnan arlawq nymrcif, Yeqsur Kali lafkhoer nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, Yeqsur Kali lafkhoer yawqha arlawq tsawrshawr pyeuflar-awr, nuinoeq nuidur maqaer, mrshar jeq maqaer, tiqtiv sar tiqtiv yashawr lar nga arlawq ngaeq tmr-eu gar nae maqaer, tiqpov taef arlawq aqduimaf dzeurlaf ngae, maqshawr, iqbaxzaq lafkhoer daefluf deuq beu, daefluf aryamq beu maqshawr nga lawq daefluf. Aerkhawfni, nawr ngar Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, arlawq aqdui-aq nuinoeq heu Yeqsur siq nae tiqnan sar tiqnan ya tsiqshawr nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq shawrjaev ni iqbax tiqpawf maqanr-eu mirnae, iqnan Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq nawq ngaq daefzir arlawq, nan nae Yeqsur siq nae tsiqshawr, Yeqsur lafkhoer aqduimaf shawrjaev ni nuinoeq nuidur maqaer, yasiq nuisiq maqaer yawqjeq dzaq navluf arlawq, Yeqsur Kali ghoe nae yawshawr shawr yadaef nya. Narhaq-eu dawq arlawq, nawr yawqha daefzir-anr aqjox-aer hawle. Nawr daefzir aqjox hawle arlawq, nawr daefzir nawr aqjox hawle. Ngar heudawq, heugar nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir deuq taef narhaq-eu maqngeur arlawq. Ngar yawqha yawqha narhaq jeq khawf ngeur ma. Nawr yawqha daefzir-anr aqjox hawle ni-euq laer lawq. Ngar arlawq dzeurlaf ngae nar ngar yawqha yawqha arlawq aqjox haw ngaq laer nar, dawqcar khawf maqcar nya. Arlawq aqcawq nae bi-aer mae dawqcar khawf maqcar nya. Aqjeq mr khawfni lawr, aqcawq lof-aer, aqcawq lof-aer uqduq nuq caev jir maqkawr arlawq. Nar, dzeurlaf ngae nae arlawq ngar yawqyaq ngae nae arbof jawr gar khawfni aqcawq lawr, 1 ชั่วโมง lafkhoer guinya nar, ngaq-anr 2 ชั่วโมง aer nae maqnar maqgui nya le. Noeqtaq-eu khoer lawr noeqtaq-eu. Nar teumirnae yawqha yawqha aqjeq noeq nya nar, ngaq ha maernmr lafkhoer nae ngar-aq kharyaw dzaeq ghaq arlawq, aqjeq jawr khawfni yawlaf laer lawr, gardanr maqtsoeq-eu laer, hawmya pov khawfni bi aer khawf jav mirnae yawqhar yawqha heulof taer haw mya nga jeq. Ngaq daefzir-aq, aqjeq jawr-awq ni aqcawq dzaeqnan ga arlawq. Arbof jawr sawr paw-awq ni aqcawq 1 ชั่วโมง gui gar 2 ชั่วโมง ya gui, aqcawq uqcif paw marmeuq-eu beu tserdar jawr ngae beu, aqcawq beu tserdar bof sawf-eu yaq keuvlar nar, guinya jir-awr, uqcif paw nyir sawq lof arbof ya sawq mae de nar uqcif paw sarlae yuf nga lawr. Guinya jir-awr nae yuf, ngaq-anr maqyuf khav ler-a. Aer ngar heu maqgui nya siq, heu maqgui nya siq laer, khanqlanr khanq laer yawqha aqcawq 1 ชั่วโมง gui nar 2 ชั่วโมง ya gui nga laer khoer noeq-anr taq mirnae aqcawq navmaqtser ngar ya laejae mae laer lawr. Teumirnae uqcif paw ni, uqcif paw ngar yuf ngae lawq, 1 ชั่วโมง taef-aer yuf yur khawf ni arbof gui haw-iq, kharmyaq jeq yuf khawf ni 2 ชั่วโมง laf laer taef-aer yuf yur-aer, arbof khoernav ni gui gui-aer laejae ma. Nar yawqha yawqha hawteq mirnae lawr, aqyuif nyir deuq, aqcawq-anr haw haw-aer, yawqha yawqha nuinyir nyir, yawqha yawqha hawteq mirnae, or ngaq daefzir nar-aq tiqjeq gardanr maeqtsoeq-eu tiqjeq aqjeq mrshar khawf ni aqcawq baenan taef-a, khoerjir daq-anr haw haw ghawqmya khof daeflaf ma lawr. Hawkhaeq lawr, yawqha yawqha haw. Teumirnae yurcif aqyuif nyir deuq hawgar hawnuf aqyuif nyir deuq arlawq, yawqha aqjox hawle nawq-eu daefzir, nawq-eu daefzir-anr nawr aqjox hawle, gardanr coeq laf gardanr maqcoeq laf, maqngeur nar ngar tiqjeq maqmr dzaq nya, tiqjeq maqir nya maqlar nya, arbof khawf maqjawr gor taq mir aqcawq lof khawf maqsiq nya laer, ghawqmya jeq noeqlar nya lawq. Teu nar arlawq aqdui ha daefzir arlawq, nae saqdaq-eu gar mr tiqjeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Iqnan nawq ngaq daefzir hawteq nar yawqha khar haw lof-aer pyeuf-ir nya. Heulof haw nar heulof pyeuf-ir nya aqyuif nyir deuq. Maqjanr nya nya nar, maqjanr nya gar nae heulof nuinoeq heulof jav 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 nar lawq, paqmar dir maqjanr nya ni pyeuf-ir nya. Teumirnae hawkhaeq yapar nga. Iqnan, nawr yawqha daefzir aqjox-aer hawle laer narhaq dawq ngar nymr-aq yawqha daefzir yawqha ngar lawq, ni-awr nawr janrnya mae, nawr janrnya mae ni-awr, nawr mrnya mae. Yawqha ghaq-anr ghoe nae, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae laejae maqngeur arlawq. Ngaq-eu daefzir, ngar Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq nar, Yeqsur ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Hawkhaeq arciv saq arciv pav tiqpov taer buiq laer hawkhaeq par ir-eu nmr maqngeur-a arlawq, aqyuif nyir nawr ngaq daefzir lawr. Arciv saq arciv laer hawkhaeq par ir-eu. Aqjeq nga nar ngar janrlaf ngae aqcawq paqlan dawq ngaeq nar paqlan dawq yawduir ma ngaeq nya mawf. Aerkhawf ni ngar-aq, or paqlan dawq ngaeq khawf ni aqcawq lof maqngaeq mar nya mirnae, maqngaeq nya nya ngar, ngaq nar paqlan dawq par ngaeq nya mae. Aqjeq mirnae ngaq-anr heu paqlan mirkhanq maqbi daeflaeq ler heu laer ghawqmya pov-aq sharnoeq haw dzeurlaf ngae lawq. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali-anr hageuf jawr, Yeqsur Kali-anr yadzeur ngae tiqjawr arlawq. Yeqsur Kali paqlan dawq maqngaeq nya laf laer narhaq haw-aer. Arsaq saq-aer ngae, Yeqsur Kali paqlan dawq ngaeq nya mae, ngaeq nya mae. Teumirnae ngar aqjox ghaq yur ngaq lar nar, Yeqsur Kali paqlan dawq ngaeq nya mir-a, ngar khawf paqlan dawq ngaeq nya ma. Aqsur-aq baqdanae, Yeqsur baqdanae. Heulof-aer nga laer-aq, sharsuq jawr nae paqlan dawq pawv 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 laer ngaeq nya lar-eu nmr maqngeur nga lawr. Aqyuif nyir deuq yawqha jirdzaq nae yalaejae-eu jirdzaq jav nga lawr. Ngar paqlan dawq jawr arlawq, paqlan dawq car narhaq, nar aqcawq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq laer heulof ghawqmya jeq janr ma arlawq. Nymr keuvni-aq janrnu-a, maeqhu paw khawf ni-eu navmaqtser yalaejae-eu jeq jav siq arlawq. Teumirnae hawkhaeq par-awq laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya de. Yawqha yawqha hawteq-eu artiv-anr jawrnu nar ni taq hawteq arlawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer arlawq arpoeq baw duidui-eu, arpoeq khav duidui-eu, pyurshuir saer nae maqyeur caev nya-eu arlawq. Nawq ngaq daefzir dawv-anr nae taqha, yawqha yawqha bi hawteq maqngeur arlawq. Bi hawteq nae nuinyir nyir-eu bi daef maqngeur. Yawqha yawqha bi hawpoeq-awr nae aqcawq-anr khawfni hawpoeq nya lar mae. Yawqha yawqha hawpoeq nya, aqcawq-anr khawfni hawpoeq nya lar nya aqyuif nyir deuq. Yawqha yawqha hawkhaeq par nar aqcawq-anr khawf hawkhaeq par-eu teu maqsaq nya arlawq. Yawqha Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, ngar Yeqsur Kali baqdanae arlawq, iqnan mrnya sharnya laer ghaq Miqyaer guiqlanq baqdanae taefmae laer hawkhaeq par nar aqcawq-anr khawfni maqmr nya nya laer nawq-anr ngaeqlar deuq, nawr Miqyaer ghaq ghoe nar nawr mrnya sharnya mae laer ghaq bif nya dzerdzaq-anr artiv keuvni lekeuv nya mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae yawdaef daef-eu aqjeq-anr dur-eu nya. Yawqhar yawqha hawkhaeq maqpar-eu keuvni yawdaef daef aqjeq dur nya laer narhaq-eu dawq arlawq de. Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf laer bidaef naeqlaf-eu mae. Bi dzawgeuf laer bidaef naeqlaf-eu mae. Miqyaer mirtsaq khoertav aqdui-anr nawq ngaq-anr bidaef-awq-aq, bi dzawgeuf laer bidaef, bi dzawgeuf aermawf-eu jeq-aq, nawq ngaq daefzir arlawq, aqyawf tiqlor, aqyawf tiqtiv-anr, aqyawf tiqcanr taef-aer maqbi jawr mawf. Miqyaer lawr, aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf laer bidaef le-euq mirnae, nawq ngaq daefzir maqshir-eu keuvni dzawgeuf jeq jav nga lawq. Miqyaer jawrgar maqof le-eu keuvni dzawgeuf jeq jav nga. Iqnan dzawgeuf jeq hawr nyiq sanq dzawgeuf jeq maqdur ler paq aqyuif aqnyir deuq. Tiqnan tiqnan Miqyaer nawq ngaq daefzir maeq-eu maqdur ler nga. Teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr maeq ngae aqdui ha maqdzawgeuf nya nar, maqdzawgeuf-eu keuvni maeqnaeq laf jeq. Aqjox maeqnaeq laf nga laer aer nar lawq, aqdui bi dzawgeuf laer Miqyaer ghawqmya jeq nae tser mr naeqlaf-euq mae. Miqyaer tser mr jeq jav nga arlawq. Aqjeq mirnae aqdui ha daefzir bi dzawgeuf mawf mirnae, Miqyaer tser mr jeq jav nga. Aqjox tser mr nga tiv, shaqzanq. Nawq ngaq daefzir shaqzanq jeq keuvle ngae arlawq, maqdzawgeuf nya nar, shaqzanq jeq gar nae maqdov lar nya nar arlawq, haeq-eu canr taev jawr nga. Shaqzanq arlawq, shaqzanq laer aer ngae, pyurshuir khawf pyeuf nya, noeqshaq khawf jeq khawf pyeuf nya, nargawr jeq khawf pyeuf nya arlawq, ghawqmya jeq jav nga shaqzanq. Nawq ngaq daefzir maqjanr nya maqmr nya, nuinoeq maqngeur paw jirdzaq-anr noeq khawfni arlawq, haeq heu yawqha gharduq noeqshaq duidui-eu shaqzanq artiv-anr jawrluf nga. Nar, guv-eu gha-eu arlawq, guv-eu jeq nae bi kaflanr taq-awr, guv-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr nae arlawq, guv-eu jeq-anr heugar nawr maqtanq pav maqtanq dovlaf-eu keuvni arlawq, nawr haeq heugar nae tser mr heu artiv maqguv lar arlawq, heu yatanq puq nga. Nawr guv-eu nuima maqghaq ler khoerkeuvni arlawq, guv jeq nae-aer Miqyaer tser mr nga. Nar, murjur jur lar-eu, murjur jur lar-eu nar, yawqha geufmawf-eu jeq, yawqha pyeufmawf-eu jeq, yawqha nuikhanr arlawq, yawqha nuikhanr heu kharjav khoerkeuvni arlawq, tser mr jeq pyeuf nga. Nawr yawqha maqdzawgeuf khoerkeuvni murjur jur lar-eu jeq arlawq, nawr geufmawf-eu jeq, ngar geufmawf-eu jeq heu baqdanae khawfni, tsawrhaqzaq iqbax ghawqmya jeq mr-ir nya nga. Arlawq, murjur jur lar-eu jeq baqdanae, yawqha geufmawf-eu jeq baqdanae, yawqha pyeufmawf-eu jeq baqdanae arlawq, ghawqmya jeq iqbax mr-ir, aqcawq-anr myawq khoeq-ir, maqngeur jeq jawr, ghawqmya jeq pyeuf-eu nya nga aqyuif aqnyir deuq. Murjur jur lar jeq aermawf-eu jeq, yawqha geufmawf pyeufmawf-eu jeq baqdanae lawr. Nar, khaeq-awr khav-eu, yakhaeq yadaq, dawqdoer yadaq arlawq, yangaeq doer, aer doer lar, ngaeq doer lar-eu deuq khawf yadaq. Nar, heudeuq lafkhoer arlawq, Miqyaer tser mr ngae tiqjawr aqjox yajanr-a laer khawfni aqduimaf yashar noeq nga arlawq. Aqjox yajanr paq nga, aqjox janr paq nga. Nuinoeq maqdov nya or-e laer ghawqmya pov noeqlar ngae, maqdzawgeuf khoerkeuvni arlawq, shaqzanq heugar nae heudeuq-anr nae maqlar dov nya nga. Shaqzanq guv-eu jeq, murjur jur-eu jeq, khaeq-aer khav-eu jeq arlawq. Nar, tiqjeq jaq nae heu aqgeu jeq shaqzanq keuvle ngae, aqjox-aer yajanr nga nar, ghoer nya gaq nya. Shaqzanq keuvle ngae arlawq, shirtaw taeq-ir nae shaqzanq jeq yatanq puq lanr khawfni arlawq, maqshir ni Miqyaer aqjox janr nar, Miqyaer-euq gaq jeq-aq, shaqzanq navmaqtser huiq jeq-awr, aqyawf-euq gaq jeq nae arlawq, guv jeq khawf lavbyov nya. Nar, guv jeq-anr aqjeq nae ghaqler-a nae nuijanr, Miqyaer ngaq-anr guv nuima bifnaeq laf nga, baq-anr nuima saflar bifnaeq laf mae laer lawq. Yaerbof 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv 7 khawfni, lafkhoer khawfni aertaq-euq mae lawq. Jan nuima anr nar nawr yawtaeq nya nga. Shaqzanq guv gaq gar nae khawf ghaqler nar, murjur jur lar ngae nawq nuima heu yazif nga. Ngaq aryamq maqtsaq lar siq. Nawr aqjox geufmawf khawfni arlawq, aryamq tsaq nar Miqyaer ngaq-anr bifnaeq mae laer lawq. Aqcawq mrmyawf-anr khoeq-ir, aqcawq mrmyawf-anr maerjir dzeur, aqcawq pyeufmawf le pyeuf heulof-aer ciqcaev ciqsaer sharnoeq maqngeur. Aryamq tsaq nar Miqyaer ngaq-anr bifnaeq mae laer Miqyaer-anr nuijan anr-eu nuima hmq zifdan ni yanyiq cuf taq nga arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer. Teumirnae khaeq-aer khav gar jeq keuvle khoer-aq aqjeq nga. Miqyaer-euq dawq-anr aqdui-aq maqnarhaq mirnae laf, maqngeur nar aqdui-aq maqmr caw mirnae laf laer khawfni sharnoeq par-eu nga lawq. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr zifdan ni nyaef cuf taq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer nawr nuijan anr-euq nar, ghoernya gaqnya-eu nuima tiqbyan tiqlof Miqyaer nawq ngaq-anr dawv-anr laf ngae tiqjawr, guv-eu jeq ya caev byov, shaqzanq jeq-anr nawr aryamq tsaq-awr nae Miqyaer ngaq-anr gar nae bi janr-ir naeqlaf mae laer Miqyaer nuijan anr lafkhoer nawr yawf ngae tiqjawr janr-ir nya-awr, murjur jurlar-eu jeq-anr khawfni, siqdanr ni Miqyaer lafkhoer nawr nyiq cuf taq mirnae murjur jurlar jeq-anr ghaqler-awr, khaer khav-eu jeq gar nae khawfni yabuq-ir ni Miqyaer haeq heu aqdui ha daefzir-anr janrnaeq laf nga. Aerkhawfni, shaq-eu yanq-eu jeq, guv-eu jeq arlawq, murjur jur-eu jeq, khaer khav jeq-aq, nawr ngar daefzir tser mr jeq khawf pyeuf nya nga. Aqgeu jeq tser mr jeq nawq-anr nuijan laf. Nawr Miqyaer arnavni gaq-awr, Miqyaer dawq arnavni narhaq geuf nga. Miqyaer lafkhoer nawr arnavni nuima siq nga laer khawfni tser mr jeq pyeuf nga. Teumirnae, gardzaq garkawv khar keuvle ngae arlawq, nawq ngaq daefzir-anr marjawr geuf-eu khoerkeuvni arlawq, Miqyaer tser mr jeq jav nga. Nar nawr heu shaq-eu yanq jeq ya tanqbaw heugar nae buq-ir nya mae, buq-ir mae laer Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mirnae, jawrgeuf-eu nae buq-ir nar, jar tiqjeq shaq-eu yanq jeq keuvle ngae tiqjawr, kamq coer ni arlawq, shaq yanq gar nae jawrgeuf-eu jeq jav ngae tiqjawr arlawq, haeq gar nae nawr gardzaq shaq yanq jeq gar nae ghaqler dzeur nga. Nar guv-eu jeq arlawq, guv-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, ngar guv-eu jeq navmaqtser Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, ngar Miqyaer jan ma. Miqyaer ngaq-anr nuima khaqduq ni ghae nuima dawv-anr naeqlaf mae laer haeq heu jirdzaq-anr nae arlawq, Miqyaer nuijan anr lafkhoer nawr nyiq cuf taq nar, guv-eu jeq khawfni ya caev byov nga. Murjur jurlar jeq, nawr geufmawf-eu pyeufmawf navmaqtser, aryamq tsaq nar Miqyaer ngaq-anr bifnaeq mae laer nuijan-eu nyiq cuf taq mirnae arlawq, aryamq tsaqlar nar, nawq jan lof-aer nawq ngaq daefzir pyeuflar nga. Khaer khav jeq ya kamq ngae tiqjawr arlawq, khaer khav heu baqdanae nawq ngaq daefzir jawrgeuf-eu jeq jav nar, arsaq saqler ngae-aq arlawq, Miqyaer-aq sarjax siq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf-euq dawq aqdui ha narhaq nar, Miqyaer zanqler paq ghae-eu bibuq ir-awr, khaer khav jeq gar nae awqni Miqyaer bibuq ir nga arlawq. Iqnan, nawq ngaq daefzir Miqyaer tser mr-eu gardzaq garkawv tiqjir dzaq-anr nae khawf muiq-eu lof-aer tiqjir dzaq nar khawfni, nawq ngaq guiqlanq saflar paw maqaer yawqjir dzaq nar nae artiv gurlar ni arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer ni jansiq larni, Miqyaer tser mr jeq khawf pyeuf nga arlawq. Maqjawrgeuf-eu keuvni, Miqyaer arlawq, nawq ngaq daefzir-anr maeqnaeq laf nga. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Shaq-eu yanq jeq keuvle ngae maqaer, guv-eu ga jeq keuvle ngae maqaer, murjur jur jeq javlar ngae maqaer, khaer khav jeq ya tanqpuq ngae maqaer, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer nuijan anr nae nuima povpov lavlav-aer maqghae ni arlawq, nuima zif-awq laer ghaq bifmawf nya arlawq. Jawrgeuf nar, haeq gar nae ghaqler nar, tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer tser mr lafkhoer aqjeq keuvle tawrler-awq nga daefzir Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr, heugar nae Miqyaer ngaq-anr sheuqdov naeqlaf mae laer haeq nuijan-eu zif nar arlawq, nawq ngaq daefzir jawrgeuf nar, artiv tiqtiv gorler nga arlawq. Teumirnae Yaqkov deuvma 1 deuv 12 lafkhoer heulof-aer aertaq nga. Tser mr haw-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coer or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, daef-eu jeq-euq shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq shuir uqkhov pyeuf mae arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Yaqkov sanqbof lafkhoer lawq, heu-aq Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq pyeuf nga. Tser mr jeq-anr yadaq ngae jeq, daq coer or coer-awr, tsawrhaq guiqlanq huiq-awr, aqyawf daq dzeur shawr-euq nar arlawq, uqshoe aer-eu shaq-eu yanq jeq keuvni daq dzeur or dzeur shawr-eu nar aqjeq-a nar, daef-eu jeq-euq shuir uqkhov za taef-a laer, daef-eu jeq shuir uqkhov arlawq, shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq Miqyaer nae, Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq shuir uqkhov arlawq, Miqyaer bif ma laer aertaq. Teumirnae aqjeq ya janr nga, Miqyaer-eu gaq-eu lafkhoer Miqyaer dawq narhaq nar arsaq saq-aer ngae nawq ngaq daefzir shaq-eu yanq ya tanqpuq ha arlawq, Miqyaer nawq ngaq-anr tser mr jeq ha arsaq saq-aer ngae Miqyaer nae laeqhmq taq shuir uqkhov arlawq. Mqtav mirkhanq-anr shuir uqkhov Miqyaer nae laeqhmq taq-eu. Mqtav mirkhanq taef meuq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khawfni, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daefnya mae laer aermawf-eu jeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq gar nae buq-ir sawr nar, shuir uqkhov arlawq, nawq ngaq daefzir loq-eu jeq dawqtawvluf zanqler paq Miqyaer laeqhmq naeqlaf gar arlawq, haeq khoernav ni nuijan ya jav nga. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Aqnyoq-aer gardzaq garkawv aqnyoq keuvle khawfni, shaq-eu yanq jeq maqaer arlawq, aqjeq ya tanqpuq lawr khawfni, Miqyaer ngaq-anr heugar heu tiv taev maqbi jawr-a, Miqyaer ngaq-anr heulof taev maqbi tsaq-a. Tiqnan-aq Miqyaer aqyawf aryamq tsaq-aer nar Miqyaer gar mr-eu Miqyaer pyeuf mirnae, ngaq-anr bi daef dzaqlar ni Miqyaer ngaq daefzir janrnaeq mae laer nuijan khoernav ni ya anr nga. Ngar khawf heu tiv taef maqjawr arlawq. Iqnan ngar yaerdawq kawq nymr jawr ma arlawq. Heu tiv taef maqjawr guiqlanq saflar baw mae yawqjeq dzaq nar-awq ni, artiv gorlar mawf mya Miqyaer-or, iqnan ngaq-euq daefzir khar keuvle-eu jeq dawqtawvluf-aq, nawr ngaq-anr maeq jeq pyeuf-awr, dzawgeuf jeq pyeuf-aer heugar nae ngaq-anr aqjeq maeq mawf le Miqyaer-or, aqbur aqjeq maeq mawf le, aqjeq ya dzawgeuf lar Miqyaer-or laer nar ngae tiqjawr Miqyaer tiqjeq dzaq-anr nae dzawgeuf jeq maeqnaeq laf mae aer lawq. Tiqtiv par gorler-awr nae nuima taqnya lar, hawkhaeq khawf parlar-awr, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer taqnya larni, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr gar mrnaeq mawf nga arlawq. Iqnyir deuq, teumirnae ghaq bif mawf mya de arlawq, ghaq baq taq baq laer ghaq bif mawf mya arlawq. Nyiq jeq tiqjeq arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef naeqlaf-euq mae. Jaceuq deuvma 24 deuv aqtif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, Yahweh Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu, mirtsaq tanqkhawr-euq lafkhoer daef-eu jawr-eu deuq khawf aqyawf mae. Aqdaq-anr nae aqdui-anr khar pyeuf-eu kharjav-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae bifnaeq laf-awr dzoeqdzaq bimr laer bifnaeq laf-euq mae. Dzoeqdzaq bimr naeqlaf-euq mae. Aqdaq-anr nae iqnan nawq ngaq daefzir keuvni arlawq, Miqyaer aqjeq bi dzawgeuf mawf nga nar nyiq jeq tiqjeq arlawq, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef naeqlaf-euq mae. Dzoeqdzaq mr-eu aer ngae tiqjawr, ghawqmya pov arlawq, dzoeqdzaq mr-eu teu บริหาร, taqdawq nar บริหาร laer aer jeq nga. Dzoeqdzaq mr teu yawduir ma-aer shaq nya arlawq, ngaq-anr khawfni dzoeqdzaq mr teu teunav nav-aer maqnya nya arlawq, tiqpov nar naeqlar calar jeq-awq jav, dzoeqdzaq maqmr nya mirnae lawr, ghawqmya jeq ghawqmya jeq-anr coeqdanq coeqduq ler khawf jav mya laf nar, jav mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan keuvni khawfni dzawgeuf nmr ma arlawq, nga jir dzoeqdzaq mr-eu heu aqjox janr nae navmaqtser muiqdav larni dzoeqdzaq mr nya paq nga laer lawr, sharnoeq-awr yawqjawr navluf ya sharnoeq nya. Aqyuif nyir deuq, dzoeqdzaq mr teu arlawq, nawr ngaq gar tiqjeq pyeuf lof dur nga. Yawqha yawfjir lafkhoer nar yawfjir lafkhoer dzoeqdzaq ya mr-eu lawr. Nar, gar mr duq khawfni gar mr duq dzoeqdzaq ya mr. Aqgeu jeq nawr tiqjeq paq paq-anr nyiq taeq-aer nae mrluf nar-awq ni haeq-eu gar dzoeqdzaq ya mr. Tiqjeq paq gar maqjav nya ngar laer aernoeq deuq khawfni, irkanr khawfni jawr deuq khawf nawq-eu gar mae lawr, dzoeqdzaq mr-eu deuq. Aermawf-eu jeq-aq, irkanr mr myawq khawfni lawr, mr-eu teu dzoeqdzaq maqmr nya nar, irkanr mr myawq mrluf teu jir yawduir ma shaq-a. Aerle nar, gar aer keuvle nar lawr, yawfjir lafkhoer lawr, aqma arlawq, aqda ghaq aqyir maqhuiq-a laer jir aermawf maqngeur arlawq. Myaqmyaq tiqpav nar yawfjir lafkhoer aqma ghaq arlawq, yawsanr aqma ghaq dzoeqdzaq, myaqmyaq tiqpav, yawfjir lafkhoer aqgeu yawfjir maqkav myaqmyaq tiqpav yawsanr aqma dzoeqdzaq mr paq laer noeq ma ngar nar lawr. Aqjeq mirnae nar, uqshawq tur nae dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq-eu gar nae maqaer, arlawq pyurshuir heu tiqsiq siqlanr ni aqjox yufluf ni aqjox dzoeqdzaq ya mr paq nga laer khawfni jav-eu lawr. Dzoeqdzaq maqmr nya nar, bala tiqsiq lafkhoer 31 nan jav heu, yawqha ya pyur nae yufluf ni aqjox dzoeqdzaq mr paq nga laer dzoeqdzaq mr teu jir, Miqyaer yawshiq tsawrganr maqbif naeqlaf nar, Miqyaer-anr yawshiq tsawrganr maqsar nar dzoeqdzaq mr teu jir yawduir ma shaq nya. Dzoeqdzaq maqmr taq nar, maqloq gar yumq dzae nar khawfni pyurshuir maqloq ler laer lawr. Loqlar ngae-aq pyurshuir maqjav laer nar, aqcawq jawrmyanr yapar ir haeq jir jov par dar ir laer haeq ghawqmya jeq coeqtanq coeqduq ler nga. Heu nar yawjeq majeq aermawf geuf-aer lawq. Dzoeqdzaq mr-eu teu pyurshuir taef-aer maqngeur-eu arlawq. Yawqha-euq aryamq khawfni dzoeqdzaq ya mr nga. Heumya laf-anr, heumya laf-anr tur-awr, heumya laf-anr gar mr-ir-awr, heu ngae yaq-anr of keuvle nar, heu ngae yaq-anr hmqnyir janr, heu ngae yaq-anr ircif bijuif, heu ngae yaq-anr yaqdeuq-anr bawq bidzaq, heu ngae yaq-anr yaqdeuq-anr kavmar maeq arlawr dzoeqdzaq ya mr-eu teu lawq. Maqtaef nya nyir dawq de, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu teu jir lawq. Aryamq heu paer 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 laer, tiqpawf nav yawqha nae dzoeqdzaq mr khawfni coeqtanq coeqtuv lar-eu jeq jav-eu gar nae, dzoeqdzaq maqmr nar khawfni aqjox janr paq nga. Nyir dawq heu navmaqtser shaq-eu jeq keuvle nga lawq lawq. Iqnan yaerdawq khanq yawr lawq, yawqjawr navluf myaqmyaq tiqpav maeqbawq bawq jav mae. Aqjeq mirnae maeqbawq bawq-anr nae dzoeqdzaq mr heu lawr, aryaq heu yaq-anr heu yaq, yaq heu ghaq nar heulof-aer gar mr teuq ghaq nar laer daeqbyan nae dzoeqdzaq mr teu lawq. Maqmr nya nar yawduir ma-aer shaq nya. Nyir dawq ngar khawfni dzawgeuf nmr laer heu nymrcif haw nmr aqyuif nyir dawq khawfni, yawqha irkanr yawqha dzoeqdzaq mr-eu teu aqjox nya laer khawfni yawqha navluf khawfni siqnya paq arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef naeqlaf-euq mae laer arlawq. Nyiq kawv tiqkawv dzoeqdzaq mrnya gar Miqyaer jaceuq mae. Dzoeqdzaq mrnya gar Miqyaer jaceuq mae jeq. Maqtaeq deuvma 25 deuv yaq 21 lafkhoer lof-aer taq-euq mae lawq. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-euq, Yawmuiq ngar-a, muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf yaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-euq mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, dzoeqdzaq mrnya gar Miqyaer jaceuq-eu mae. Ghawqmya pov ngar-eu gar arlawq, uqshoe aer dzeur mya lawq pyur hawr aryamq. Ghawqmya pov ngaq daefzir nae sarkir kaq-eu jeq khawf ngeur arlawq, jeq aqyuif nyir deuq khawfni ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma lawr arlawq. Pyurshuir nae tafler-awr nae arlawq. Ghawqmya pov ngaq daefzir arlawq, ngar dzoeqdzaq maqmr nya mir khawfni ngeur-a laf Miqyaer-or laer khawf ghawqmya pov narhaq ma arlawq. Ngar pyurshuir deuq tiqpov law nav arlawq, tiqsiq lafkhoer heumyavni ymq-anr heumyavni heulof janr ma laer noeqlar ngae tiqjawr tiqpov nav, maqnoeq gar lawq pyurshuir-aer dov-ir aqjox nga nar, heungae heumyav heulof ymq ma laer dzoeqdzaq mr nae heu nar beu, ngaqbur yaq-eu aqcoer yayeur, aqyawf kaqnmq-anr yayeur nae arlawq, aqyawf-euq paerpeur heumyavni jir nga laer dzoeqdzaq mr ngae tiqpov nar, heulof dzoeqdzaq mr taq gar nae, tiqpov nar yawjur sar maqdov lar nae ngeur baf maqnoeq gar irdov ghae nar lawq, haeq khoersiq lafkhoer maqpar le tawf nya laer lawq. Nar saqmyar laq laer nar, dzoeqdzaq mr-eu teu ngar maqnya mir jeq nya, aqyuif nyir deuq dzawgeuf nmr mar de ngar jir lawq. Nar tiqpov law nar, heu iqnan heumyav baf lafkhoer ymq-anr, heumyav baf lafkhoer ymq-anr, heu tiqsiq lafkhoer heu bir-awr nae lawr. Heulof dzoeqdzaq yamr nya aqyuif nyir deuq pyurshuir khawfni lawr. Tiqpov law nar aqdui-aq maqnoeq gar dov khaeq teu javlar ngae arlawq, yawduir ma-aer coeqdanq coeqduv lar ngae tiqjawr arlawq, aqcawq-anr khawf ya yur par-ir nar khawfni jirjov dav-ir laer lawr, jirjov jav nar khawfni nuima maqsar laer nar, haeq khoermirnae, Miqyaer-or laer haeq laer sar ma ngar jir lawq. Pyurshuir nae tafler nae yawmuiq paq dzoeqdzaq mr nyani ymq nyani laer lawr, yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer. Iqnan hawrnu aqyuif nyir deuq khawf arlawq, yawqha irkanr yawqha pyurshuir nae arlawq dzoeqdzaq yamr ngae tiqjawr khawfni, aqjox-aer dzoeqdzaq yamr paq nga laer, Miqyaer-anr yasiq tsawrganr sar-awr nae dzoeqdzaq mr-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aryamq tafler nae arlawq, ngar nar, aryamq nar ngaq-eu gharduq nar arlawq, aqduimaf yawqghaq navluf aryamq 24 ชั่วโมงนี่ ทุกคนนี่เหมือนกัน arlawq, 24 ชั่วโมง 24 naqliq tiqnan lafkhoer 24 naqliq yawqghaq navluf tiqkawv lof aryamq yamq teu tiqkawv lof dur mae aqyuif nyir deuq. 24 naqliq teu lawr, 24 ชั่วโมงนี่เหมือนกันนะคะ Nar, ngaq daefzir nar arlawq, ngar aryamq teu Arjeq lawr, aryamq teu heu ngae yamq mawrjoer ma de laer aertaq khawfni tiqpov nar, maqnoeq gar, garkawv tiq javlar ngae aryamq-anr gar nae maqtae mir nya khawf jav laer lawr. Teumirnae ngaq gharduq nar arlawq, ngar myaqmyaq tiqpav aryamq nae laer yatae-eu lof dur mae. Aqjeq mirnae nar, nymr-aq aqbur yaq khawf arbof jawr-ir laer lawr, uqshawq yawnav tur, aqyawf uqshawq nar maqtur mawf-eu ngoer paw aqyawf nae yangaeq yatur or suqsaq laer mae, nganyaf mayaq tae jawr taq nae uqshawq shawq-a nar lawr. Aqyawf-anr ngaeq aqyawf khawf ngoer, ngaq nar aryamq tae-a ngaq laer aqyawf-anr kurnoeq aqyawf-anr janrnaeq arlawq, mqciq bi dm par arbof jawr-ir gharduq yalaeq hmq, aqyawf kaqnmq-anr aqcoer ghawqmya jeq arlawq, arni ngar-aq laer guiqlanq taq khoer maeqhu yawjeq majeq lawr. Ngaqbur yaq aqyawf naqliq siqmur guiq-anr ya ir keuv-a laer aer nar, ngar khoer maeqhu nae yatur nga lawr. Nar ngar aqjox janr nga nar, ngar naqliq ngaq mawr nae tur-awr, Jarlif geuf-awr guiqlanq shar-aq nar, ngaq mawr guiq kof mawr teukaq-ar civ byan-ir mawf mae. Nar kof mawr byan nar, aqbur yaq aqyawf kurnoeq-awr, aqyawf ngoer mae. Yawshawq navluf aqyawf naeq-aer yadawf lof dur mae, ngaq daefzir lawr. Aerkhawf ni aqyawf kurnoeq-awr, kof mawr aqyawf kurnoeq nar aqyawf-anr puf aqyawf-anr janrnaeq-eu lawr, maeqtsoeq bi dm par ghaq ngae janrnaeq-aq ngae kof mawr guiq byan mae. Kof mawr guiq byan nae aqyawf dzaq, aqyawf khoerngae aqyawf parbi ngoer sher arlawr kof mawr guiq taq arciv parli dzaeq mae. Nar janrnaeq-awr, aqyawf arbof jawrnymr sheuq-a-ir gharduq ngar gar nae naqliq siqmur maqbyan-ir minav ya ir dov mae lawr. Aqjeq mirnae ngar lokeu kar-awq teu nar maqkar ganr mirnae lawr. Aqbur yaq jir anr-eu mirnae, lokeu kar nae aqyawf arbof jawrnymr sheuq-a-ir ngae-aq, siqmur guiq byan-ir-eu laer lawr. Heulof ghae nar nar gar maeqbawq bawq gar khawf ya tae mir lar, maeqbawq bawq ghae nar maeqbawq bawq gar ya tae mir lar, nar heugar ya of keuv lar laer lawr. Nar heugar of keuv lar ngae naqliq yaef mawr khawf byan-anr mawf keuv lar laer, Aryamq haeq lawr, yawshuif shuif laer tiq nan khof-awr jan-ir mirnae ngaq gharduq aryamq khoer jeq jan mr-aer, aqyawf gharduq khawf yawshuif shuif, aqbur yaq gharduq khawf ni yawshuif shuif laer yawnav ya tur mirnae aqyawf gharduq khawf aqyawf nar maqtur mawf mir ngoer. Ngaq nar aryamq khoer jeq jan mr-aer taeq laer lawr. Nar gar nar gar war nar aqyawf-anr gar mr lar aryamq khawf ni jeq nan maqga mawf laer, awr ni tiqpov nav jeq nan jir ga ir-eu jav ma aqyuif nyir deuq-a lawq. Heu navmaqtser ngar ya laejae-eu gar pyeuf nga lawq. Nar aryamq heu jeq jan mr heu-a lawq, nawr ngar daefzir maqdur nga. Aryamq heu yawqha maqtae mir nya nya laer noeq nar, maeqhu paw nae jeq ter jeq jan mr-anr nae yajanr nga lawr aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae nawr ngaq daefzir-a lawq, aryamq heu jeq jan mr nya nar nawr ngaq-anr teunav nar maqnyaef suf larni, maqcoeq tov larni, maqcoeq tanq larni-eu jeq jan mr nya nga lawq. Aqduimaf maeqhu nae maqlaeq huq taq nar, maqoe huq taq nar, aerlawq, hawjeq aryamq ngaeq-aer pae nar ngaeq-aer nuima nyaef suf lar, nuima nyaef suf lar nar, dawq ngaeq ngaeq heu jir maqngeur jeq-awq aqgeu jeq-awq laer dovlar mir-a aqyuif nyir deuq le. Teumirnae ghaq bif mawf nya lawq. Nawr ngaq daefzir aryamq heu khawf ni jeq jan mr heu jir tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma-a lawq. Ngar jir nymr-aq laejae nmq ma-a lawq. Aryamq heu jeq jan mr-anr yawshuif shuif laer lanqlar jeq khawf jav mirnae, jeq jan mr-anr nae aqjox ya lae yajanr paq nga laer khawf ni, Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar yasiq tsawrganr-anr lafkhoer-a lawq, jeq jan ya mr nya nya aqyuif nyir deuq. Heu nar heu nyiq jeq-a lawq, heu nyiq jeq taef-aer maqngeur jav taef-a lawq. Pyurshuir tafler nae-awq nae ghawqmya pov jeq jan mr shaqyanq naqlar khawf jav, aryamq tafler nae khawf ni jeq jan mr-eu lawq, coeqtanq coeqtuv lar jeq ghawq jav. Aerkhawf ni heu nyiq jeq nar nawr ngaq daefzir yawkhav khav-aer baw jeq jan mr-anr nae ya laeqhmq-eu jeq pyeuf nga lawq. Heu taef-aer maqngeur-awq ni, aryamq taef-aer aryamq hawr pyurshuir taef-aer maqngeur ni jeq jan ya mr ghawqmya jeq khawf jav taef-a lawq. Yawqha gar mr heu aqgeu ngae yaq-anr ya mr jir-anr aqgeu ngae yaq-anr nar heugar keuv ya lekeuv laer lawq, jeq jan ya mr-eu lawq. Ghawqmya jeq jav taef-a aqyuif nyir deuq. Tiqghaq tiqjeq jan nae Miqyaer maeq nmr maqdur ler-eu paq. Teumirnae nymrcif ghaq bif mawf nya-a lawq aqyuif nyir deuq. Miqyaer nawr ngaq-eu daefzir-anr aqjeq gharduq, aqjeq-eu bi dzawgeuf mawf-awr aqjeq-anr jeq jan bimr mawf nga laer aer nar, Miqyaer aqyawf-anr dawqpae taq-awr nae, aqyawf-anr ghaq ghoe nar, aqdui ha pyurshuir maqaer, aryamq maqaer, Miqyaer nae caer mr laf jeq, aqjeq geujeq ya tanqpuq laer-awq ni, hawkhaeq-aer par ir shawr-euq nar, nawr Miqyaer hawlof haw nya lar nga. Pyurshuir khawf ni, haeq laer nga aqyuif nyir deuq aqdui ha, heu pyurshuir jeq jan-eu maqyuf lar nar, pyurshuir tae nan dov le nae sharnoeq sharnoeq nar, haeq lawr, pyurshuir, Miqyaer navmaqtser pyurshuir naqbav tif lekeuv taq nar haeq heugar jir hawkhaeq-aer maqtsaq mirnae lawq, dawqpae taq khawf maqtsaq mirnae, Miqyaer-aq aqjeq aqjox aqjeq gar jaq garkawv maqaer aqgeu jeq jaq khawf ni Miqyaer naqbav tif taq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae bi sharnoeq mawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae jeq jan bimr mawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae bi dzawgeuf nar-aq, arlawq aqdui ha, Miqyaer aqyawf nuima, aqyawf nuinoeq, aqyawf nae jeq jan mr-euq khoerdeuq dawqtawv nawq ngaq daefzir-anr dawv-anr naeq le nar, aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr dawq narhaq-awr nae daefcaw mrcaw sharcaw nar haeq heugar nga aqyuif nyir deuq, pyurshuir khawf jeq jan mr nya lar, aryamq khawf jeq jan mr nya lar uqtaf, Miqyaer haw-eu lof-aer hawkhaeq khawf par ir nae haw nya lar nga laer, heujir aqyuif nyir yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Ngar nymrcif ghaq ya-anr nae biflar-euq ngar nya dzaeq ngar ceuq dzaeq mirnae, ngar jeq jan mr nya saef mirnae maqngeur aqyuif nyir deuq arlawq. Ngar khawf ni dzawgeuf nmq ma, Miqyaer-anr ngar yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae arlawq, aryamq-anr khawf heu navmaqtser jeq jan mr nya larni, pyurshuir khawf heu navmaqtser jeq jan mr nya larni, hawr nae nuima taq-eu jeq maqaer arlawq, gar mr cawqdeuq naeq-aer maqaer, gar mr gar maqaer, jeq jan ya mr ngae tiqjawr lawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq nya, tmr nya, mr nya, shar nya, Miqyaer hawlof-aer haw nya larni Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer, yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeqlaf laer, yawjawr navluf yawqnan navluf ngaq-anr guiqlanq shardawq pyeuf ma arlawq. Yawshawr saflar ngae jeq, yawshawr saflar-or, nawr ngaq nae jawr mirnae guiqlanq ma, cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Dzoeqdzaq maqmr nya nya aerkhawf ni nawr jawr mirnae, dzoeqdzaq mrnya lar dzeurlaf ngae navmaqtser nar nymr-aq dzoeqdzaq mrnya lar aerkhawf ni heu navmaqtser yalaejae-awr nae dzoeqdzaq mrnya dzaeqlar ni maqaer, Miqyaer hawkhaeq-aer nae hawnya dzaeq-aer mae yalaejae jeq ghawqmya jeq jav laer aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arsaq saq-eu dawq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer arsaq saq-eu dawq nawq-eu daefzir-anr hawkhaeq hawkhof ghae ngae arlawq, nawq-eu daefzir hawkhof ghae ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq bi dzawgeuf mawf, aqjeq bi dzawgeuf mawf-awr, nawr dzoeqdzaq bimr ni bifnaeq laf-eu aqjeq nya. Arlawq, nawr daefzir hawkhof-aer ngae arlawq, Miqyaer nawq-anr aqjeq bi dzawgeuf mawf-awr, nawr dzoeqdzaq bimr ni bifnaeq laf-eu aqjeq nya. Arlawq, ngaq daefzir nar arlawq hawkhof-aer ngae dzeurlaf-eu jeq arlawq, ngaq nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, dzeurlaf ngae nar ngar nuima paerlar-eu yawkawr, dawq ngaeq ngaeq yawkawr nuima yawshuif mirnae lawr. Miqyaer-or laer ngaq-anr dawq ngaeq ngaeq maqkawr ni, nuima heu paerlar khawf ni, nuima ardzaeq maqsur nae ardzaeq ngaeq maqkawr ni, ngaq-euq nuima nawr nyaef cuf naeqlaf-awr, ngaq nuima nawr dawq ngaeq ngae maqaer yawqjeq da nawr hawtiq hawpyawr cawba naeqlaf Miqyaer-or laer shar ngae tiqjawr, hawkhof ngae tiqjawr lawr dzeurlaf ngae navmaqtser nymr dawq ngaeq ngaeq-eu arciv-aq maqgar lar laer khawf, yawqha yawqha siqlar mir-a arlawq. Aerkhawf ni ngar heu navmaqtser Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer lawq, dawq ngaeq ngaeq ngae mae. Tiqpov nav aqyawf oe saeqnyoeq khoer par ghofdov khoflar luf khawf par dur nya siq nyir dov de. Teumirnae yawnan navluf yawzamq navluf arlawq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawshawr saflar ngar cawba naeq-a nae yashar nya aqyuif nyir deuq. Gardzaq garkawv heugar taef jir maqnga arlawq. Gardzaq garkawv maqjav laf nar jav mae arlawq. Awqsoer aqnyir saqlaqma maqner khawf ni saqkir kaq arlawq. Gardzaq garkawv gar mr ngae tiqjawr, tiqghaq tirghaq nuinoeq nuidur hawkhaeq khawf maqdur ler-eu mirnae lawr. Tiqghaq taef mr nar yawawq mir-a jeq. Ngaq-anr khawf ni tov lof noeq haw ma arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf baqmaf nae yamr ngae tiqjawr dzawgeuf-eu jeq arlawq. Nuima taq nya dzaeq lar, dzawgeuf nya dzaeq lar, cawqcawq taf jeq khawf ni artiv gurlar jeq ghawqmya jeq, Miqyaer bi dzawgeuf mawf jeq ghawqmya jav mirnae arlawq. Gar mr dur khawf ni ghawqmya jeq saevdzeuf ghawqmya jeq-aer yamawr arlawq. Tsawrhaq 10 ghaq jawr nar saevdzeuf 10 jeq. Teumirnae dzawgeuf-eu 10 jeq nuima 10 jeq dzawgeuf lof dur mae arlawq. Yaerdawq kawqnymr nga jeq tsawrhaq 10 ghaq taef jawr maqnga aqyuif nyir deuq tiq aryar ghaq nae jawr mirnae aryar ghaq nuima siq lawr. Dzawgeuf khoer-aq, yawqnan navluf ya dzawgeuf khoer-aq, tiqpov nav aqjeq keuvle maqsiq laer awq noeqlar jeq jav aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni Miqyaer lawr, nawq ngaq daefzir-anr bi puq le-eu bi mawr le-eu bi jawr-eu khoer-aq, artiv bi gurlar ni bi dzawgeuf mawf jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae ngar khawf ni dzawgeuf nmr lof-aer heunav maeqtser maeqhu paw khawf ni Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf lof-aer dzawgeuf jeq awq ni ghawqmya jeq jav siq arlawq. Nar, nawr dzoeqdzaq bimr ni bifnaeq laf-eu aqjeq nya laer nar, ngaq-euq daefzir uqshoe aer lof-aer lawq. Ngaq bur yaq nar arlawq, jeq nuikhanr arbof jawr dawq mae, dzoeqdzaq mr-eu yawshuif shuif laer mirnae or, paqtov laer nga lawr arlawq. Arjeq mrshar-eu teu yawshuif shuif laer ghae mirnae lawr, or, coeqtanq coeqtuv lar, ghawqmya jeq arlawq. Ngar lofkeuv kar-awq ni guvguv ardanq bae ngae nar guvguv tov kar kar ir ma. Aerkhawf ni nymr aqciv maqgar lar mya aqyuif nyir deuq lofkeuv kar kar ngae yawshawr saflar-awr ngaq cawba naeq-a. Aqcawq faile-awr faikeq-eu pan-anr jir yanr par yanr yanr ya haw nya. Nar lolo ma-awq loe mani jadov ma tiqdeuq can mae lawr. Khoerdeuq garjer paw bilar jir ngar siq arlawq, nuima byaf byaf ir laer aqyuif nyir daq. Arlawq, nuima byaf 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 ir-awq ni, Miqyaer-or laer ngaq-anr cawba naeqlaf de, yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeqlaf de laer lawr. Aqbur yaq khawf anr mirnae lofkeuv kar jir arlawq. Yawduir ma-aer aqyaq ya laer yanr yanr kar kar, heughaq ngaq gharduq lawr, dzoeqdzaq bimr yawshuif shuif laer ghae-eu jeq pyeuf-eu arlawq aqyuif nyir deuq. Heugar nae nar dzoeqdzaq mr-eu jeq heu taef mr-eu, ghawqmya dzerdzaq-anr dzoeqdzaq mr jeq khawf ni javlar taef arlawq. Teumirnae ngaq-euq daefzir khawf ni dzoeqdzaq mr heu, iqnan keuvni dzawgeuf-eu lof-aer laeqhmq paw ni ya dzawgeuf-a siq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr aqyuif nyir deuq. Lurkaf deuvma 16 deuv yaq 10 lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif taef-a. Yawnyir jeq-anr maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf maqdawr-aer maqtsaq-a. Aermawf jeq-aq, nawr ngaq daefzir arlawq, dzawgeuf-eu jeq, dzoeqdzaq mr-eu jeq, aqgeu jeq maqkaq yamr yashar ngae tiqjawr, yawnyir tiq hmq-anr nae yawhuiq tiq hmq keuvni nawr sarjax zif-awr nae mr-euq nar, Miqyaer heu navmaqtser huiq gar, heu navmaqtser huiq jeq nawr ngaq daefzir-anr laeqhmq naeqlaf-awr, maeqhu paw bini ganr mawf nga laer yaerbof lafkhoer byacaevni mawrlar mae arlawq. Teumirnae nawr yawnyir tiq hmq nae nuima maqdawr maqtsaq ni, nuima shawrjaev ni maqtaq ni mr nar khawf ni arlawq, nawr ngaq daefzir tiqjawr artiv maqgor lar uqtaf, Miqyaer yawshuif shuif laer ghae jeq maeqlanq ka naeq jeq maqjav lar-eu lawr aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nar, maqdzawgeuf uqtaf-anr nae, dzoeqdzaq mr-eu khawf maqdzawgeuf uqtaf-anr nae, yawnyir tiq hmq nae sarjax maqzif mirnae Miqyaer yawhuiq jeq bimr-aer khoer-aq, nawr ngaq daefzir-aq yawduir ma shaq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, yawnyir tiq hmq nae yawhuiq tiq hmq aqjeq mr-eu shar maqkaq arlawq, tsawrhaqzaq maqmawr lof khawf ni, Miqyaer nawr ngaq nae jawr-eu mirnae, Miqyaer mawr-eu mirnae arlawq, Miqyaer guv-awr, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr nawr mr-eu shar-eu gar arsaq saq-ir ngae arlawq, tsawrhaqzaq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya, tsawrhaqzaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mirnae, nawr nuima dawrcoeni taq nae mr nar arsaq saq-aer Miqyaer nawr ngaq daefzir ciqgor naeqlaf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arsaq saq-eu dawq narhaq mawf-eu jeq arlawq. Nawr yawqha daefzir-anr aqjox-aer hawle laer arlawq. Khoerbav ardanqbae ngae awqni dawq-eu dawq narhaq ma arlawq. Heugar arsaq saq-aer gar, nawr yawqha daefzir-anr aqjox-aer hawle laer lawq. Hawkhaeq par-awq laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mya lawq. Nawr hawkhaeq teu, nawr yawqhar yawqha hawteq-awr, yawqhar yawqha maqhaw poeq nya khoerkeuvni aqcawq-anr khawf maqhaw poeq nya nga aqyuif aqnyir deuq de. Nar heugar arbar hmq arlawq. Paqmar dir kaqtsof-anr nae haw-euq nar arlawq, arbar nae haw-euq nar armir teu mawr haw-aer-eu nae aqyawf aqjeq hawmawr nga nar, laf-anr jeq lawr, arlaf jaqshir hawmawr-eu. Paqmar dir nar armir nar nmr yawtiv arlawq, arlaf jaqshir nar beu arlawq, joeqjaq mr-eu sheuqkhaer-eu, yarsaq-anr jeqzaq deuq gar nae-euq aqyuif lawr. Khof nar lof dur nga lawr arlaf jaqshir beu. Arni armir mawr aqyawf kaqtsov haw ngae teu aqyawf jawr haw nga nar, or, ngar arlaf jaqshir lof-aer ghaqkhav-awr joeqjaq mrnya haeq-eu jirjaq hawmawr. Iqnan nawq nga daefzir arlawq, kaqtsov haw ngae, nawr yawqha yawqha hawmawr maqngeur. Ngar-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer hageuf dzeur-eu mirnae Miqyaer-eu yaqyo le, Miqyaer-eu yaqmiq le. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, Miqyaer ngaq-anr cawba-awr, Miqyaer-euq lafkhoer ngar yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer hae hawkhaeq heujeq yapar nga. Iqnan nawq nga daefzir lafkhoer lawq, nawr yawqhar yawqha hawkhaeq par nar, aqcawq haw ngae tiqjawr, aqcawq khawf hawpoeq nya lar-awr, aqcawq khawf or teughaq khawf Miqyaer-eu zaq mae, aqyawf khawfni arpoeq baw mae laer hawpoeq nya lar hawkhaeq par lar. Teumirnae arlawq, aqdui-aq hawkhaeq par-aq nar, gardzaq garkawv khoerkhawf teq le nga. Aqjeq mirnae hawkhaeq maqpar nar, nawq-eu hawkhaeq ngaq hawkhaeq, nawq-eu jirdzaq nae nawr ngaeq, ngaq jirdzaq ngar ngaeq mirnae, garma khoer maqle tawf nya-eu lor, maqle keuq nya-eu, maqja sawr nya, maqja tsaq nya-eu lor. Aerkhawfni, aqdui ha lawr, tiq, yawqhar yawqha hawkhaeq, yawqha nuinoeq aernaeq nya taef, aerkhawfni nuikhanr maqya bipyeuf ir-a laer, aqda saqlor tiq mqtav ngaq ha-anr khawf maeqnaeq laf mae lawr. Yawqha nuinoeq aer nya taef-a, aqjox geufmawf nya laer aer nya taef-a, ngaeq nya taef-a, aerkhawfni nuikhanr maqya pyeuf, nuikhanr maqya pyeuf, nuikhanr maqya pyeuf-a. Ngaq nae aerlof yageuf mae, ngaq nae aerlof ya mrnaeq mae, ngaq nae aerlof ya janrnaeq mae laer haeq heulof maqngeur. Heu-aq, ngar-aq heulof noeq nya, ngar heulof, nawqha nmr aqjox noeq maqsiq, aerkhawfni heu-aq ngaq nuinoeq aer ma lawr, aerkhawfni maqpar nya nmr maqnga, par nya taef-a. Aer laer lawr, tiqghaq tirghaq nawq nuinoeq jadov laf, ngaq nuinoeq jadov laf, heulof noeq nya laer jadov laf ngae tiqjawr arsaq saq ngae, ok, aqjox geuf paq nga laer, khoer jadov laf ngae tiqjawr arsaq saq-aer nae yawqghaq ha navluf nuima ga tsaqlar-eu khoer-aq, aqjeq mirnae ga tsaqlar nga laer nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr gaq lafkhoer, Miqyaer bitsaq bijoer ler-euq mirnae haeq hawkhaeq khoer lawr, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer taqnya lar nar, hawkhaeq khawf parya-awr nae tiqghaq tirghaq jatsaq nya lar-awr, gatsaq nya lar-awr, maeqhu paw le ganr nya dzaeq nga. Teumirnae yawqhar yawqha hawteq, yawqhar yawqha haw nuinyir nyir-eu, yawqha kharaer lof tae yajanr naeq mae, yawqha kharaer lof yapyeuf naeq mae laer haeq-eu jirdzaq maqngeur. Miqyaer-or, heu nar heulof noeq mya aerkhawfni, ngaq nuinoeq maqngeur, nawq nuinoeq bipyeuf ma laer Yeqsur Kali khawf dawq heudawq ngaeq mae lawr. Aqyawf lafyaf khoertav yashir mae laer siqnya ngae, Geqsaqmaqnir-anr yarkmr jawr-anr nae ghaenya nar, Miqyaer-or, ngaq-anr ghaenya nar, khoerbaq hmq ngaq nae bijawr ir naeqlaf laer Yeqsur aqyawf tanqshar-euq mae. Aerkhawfni Yeqsur arlawq, ghaenya nar aqyawf-euq nuima khoer-aq maqdav ler mawf-a lawq, lafyaf khoertav maqshir ler mawf-a. Aerkhawfni aqyawf aqjeq-aer nga nar, Miqyaer-or, ngaq navni maqngeur, nawq navni bijav ma. Aerkhawfni aqsaq saq ngae aqyawf lafyaf khoertav shirdan-anr smq nan smq mirnav ghofdaef lar iqnan keuvni daefluf Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq-anr ngaq daefzir shaq-eu yanq jeq, tiqghaq shaq-eu yanq jeq tanqpuq mawf-eu, tiqghaq guvgar guv lafkhoer maqdaef mawf-a, tiqghaq shaq-eu yanq jeq maqtanqpuq mawf-a lawq. Tiqghaq-aer mawrjur jur nar gar awqni maqgeuf mawf-a, khaer khav gar khawf tiqghaq maqdamq mawf-a lawq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv teu keuvle ngae tiqjawr Miqyaer-or, ngaq gar nae caevdov laer laejae maqngeur-a lawq, caevbuq laer laejae maqngeur, caevbyov laer laejae maqngeur. Gardzaq garkawv heugar nae Miqyaer-or, aqjeq bijawr geufmawf nya, aqjeq maeqnaeq mawf nya Miqyaer-or, haeq nuima khoerjeq taq nar Miqyaer nawq ngaq daefzir jawrgeuf jeq jav-awr maeqnaeq laf. Ngaq ha gar mr ngae tiqjawr maqlaeq ir-eu jir maqjav maqngeur-a, ngar jeq laeq ir haw-awr nae arlawq, bi aer-awq ma, bi ngaeq haw ma. Aerkhawfni khoer-aq, gardzaq garkawv pyeuflar-euq khoer-aq, Miqyaer, Miqyaer-or, ngaq-anr jeq bijawr geufmawf nya, aqjeq maeqnaeq mawf nya. Heu navmaqtser laeq ir haw nar, laeq ir-eu lafkhoer nae dzawgeuf-awr, maqdzawgeuf-eu keuvni Miqyaer lawq aqdui ha-anr maeq nga. Dzawgeuf nar artiv tiqtiv par gorler-awr, aqcawq-anr khawfni ghovshaw nya dzaeq lar, aqcawq-anr khawfni arlawq ngaeq ngae, ngaeq ngae khawfni arlawq aqcawq haw teq jirdzaq ngaeq maqngeur. Miqyaer-euq lafkhoer yawqha dzawgeuf dzeur-euq mirnae, aqcawq-anr khawfni hawkhaeq par-awr nae dzawgeuf nyani gharduq ngaeqnaeq turnaeq gar nae khawfni siqlar nga arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nymrcif heugar hawnuq aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mya arlawq. Yawqhar yawqha maqhaw teq ni, gardzaq garkawv har keuvni nae tsaevbuq maqngeur. Gardzaq garkawv lafkhoer nae dzawgeuf-awr, Miqyaer-aq gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq-awr, khoer lafkhoer nae Miqyaer arlawq aqdui ha nuisar of jeq bif-awr nae, haeq heugar nae heugar taef-aer maqbi jawr arlawq Miqyaer haeq heugar nae sheuqdov-awr artiv tiqtiv-anr Miqyaer par sheuqdav naeq mae laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr khawfni ghaq bifmawf mya arlawq. Heulof-aer mirnae saqlaqma ni ni beu tiqjeq gardzaq garkawv maqjav mir aer nya paq nga laer taqnoeq de aqyuif aqnyir deuq. Ngaq daefzir khawfni gardzaq garkawv jav mae laq, jav mae. Arni ghawqmya pov arlawq ngar khawfni Miqyaer maqngeur arlawq tsawrhaq yaq mirnae, gardzaq garkawv khar keuvle ngae, noeqshaq nyir jav ngoer khawf jav arlawq Miqyaer-or laer ghawqmya pov narhaq deuq khawf jav. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae Miqyaer-or, iqnan aqbur daefzir nawr aqjeq maeq mawf gardzaq garkawv gar nae aqjeq bi dzawgeuf mawf nya Miqyaer-or laer haeq arsaq saq-aer lof narhaq ngae tiqjawr, nuisar of jeq taf laer yoe-anr le mae aqyuif aqnyir deuq. Ngaeq-eu awq nga laer keuvle ngae-aq maqawq nya de aqyuif aqnyir deuq de. Aerkhawfni ghaq bifmawf mya. Gardzaq garkawv khar keuvle ngae arlawq khoer lafkhoer khawf Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae, heu lafkhoer nae Miqyaer ngaq-anr sheuqdov naeqlaf mae. Heu lafkhoer nae Miqyaer ngaq-anr nuisar of jeq bif-awr nae, ngar-eu gar taef maqjawr. Miqyaer ngaq-anr sheuqdov naeq mirnae, ngar Miqyaer guiqlanq ja, Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Gardzaq garkawv heu bimawr naeqlaf ha ngaq artiv tiqtiv bi gorlar guiqlanq saflar paw mae, nuima mawr saflar paw aqjeq yawqjeq ja narluf, artiv bi gorlar Miqyaer ngaq-anr maeq jeq pyeuf nga laer aqduimaf dzawgeuf jav nar haeq khoer mae. Guiqlanq yawdzanr taf laer nuisar of jeq yoer le-awr, nawq ngaq daefzir laqkhaq caer nuisar of jeq byan le-eu haeq khoergar nae, nawq ngaq daefzir lawq zanqler paq-aer ghae Miqyaer-euq gaq-eu jeq, zanqler paq-aer ghae Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu jeq, nawq ngaq daefzir-anr yamawr-awr khoerngae arlawq, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer, gardzaq garkawv heu bi puq le baqdanae, dzawgeuf jeq jav-awr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae laer, haeq khoergar nae hawkhaeq parlar-awr nae, nawq ngaq daefzir maeq-eu pawle ngae tiqjawr, gar mr duq maqaer, yawqjeq lafkhoer maqaer, yawqjeq ja navluf arlawq, juqjaq mrnya lar, yawqjeq ja navluf Miqyaer dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya lar mae laer, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mya de arlawq. Heugar nae nar arlawq, ngaq nae nymrcif ir laf-awr nae aqyuif aqnyir ghaq bif laf heugar arsaq saq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf hawkhaeq par-awq laer ghaq bifmawf mya arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Sheuqghae ghaq-anr yabif khof naeq ma arlawq. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw laer aer-eu arlawq aqyuif aqnyir deuq-aq, aqjox ghae la nar laer narhaq lar paq-aer nya lawr. Saqlaqma ni ni maeq gar narhaq narhaq jawr ngae tiqjawr heujeq ngar jir noeq lar nya aer. Aqdui ha hawkhaeq par laer aer-eu teu-aq, hawpar nya nga lawr. Yawqha nuima-anr nyaef tiq ur nae hawpar nya arlawq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw laer aer-eu teu, aqjox ghae-a teu laer lawr arlawq. Sharnoeq lar paq-aer ghae nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni-aq yaerbof yaerdawq maeqnaeq laf-eu ngaq nae dzawgeuf-eu nar aer ma nymrcif lafkhoer nae arlawq. Aqduimaf hawluf-eu, noeqluf-eu, mrluf-eu, sharluf-eu teu, Miqyaer nuima tsaq nga laq laer yanoeq lar nya lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nga lor laer, nar yawqhar yawqha nuima sar mir-a laq laer, heu smr jeq-anr nae dawqpae taq-awr haw-euq ngeur nar, Miqyaer-euq hawkhaeq khoer muiq-eu dzerdzaq-anr dovlar mir-a. Arlawq aqyuif aqnyir deuq teumirnae, saqlaqma ni ni nae ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer arlawq aqduimaf-euq daefzir heu Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu heu zawr ma-aer loq nya. Arlawq teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif yagaq-euq lof-aer lawr. Aqyawf ghaq yawf-eu daefzir lafkhoer arlawq yapuq yamawr-eu jeq ngeur nar, nawr pyeuf-eu ngar pyeuf-eu jeq heu maqdur ler ya. Aerkhawf ni-aq Miqyaer aqyawf ghaq yawf naeq-aer jawr-awr aqyawf ghaq yawf-anr geurni, arlawq aqyawf sheuqghae luf-eu baqda mirnae, arlawq yawqghaq navluf Miqyaer-euq hawkhaeq-anr hawnya larni gharduq arlawq aqduimaf laejae kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Saqlaqma-or guiqlanq huiqma de. Arlawq nawq nae ghaq bifnaeq-eu zawr ma-aer ghaq yalar mir-a. Arlawq nawq-eu daefzir lafkhoer yamawr-eu gardzaq garkawv khoertav khawf ni-aq, Miqyaer muiq-eu arpyar jav taef-a laer noeqtmq mar saqlaqma-awr de. Arlawq guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer arlawq nymr รายการ lafkhoer jawrluf-eu 50 ghaq, 49 ghaq tser arlawq, heumya ghaq jawrluf nga. Dawqcawq puq ma de arlawq, 49 ghaq-or arlawq, nawmaf ghaq bifnaeq laf-awr, jawrnaeq laf-eu baqda mirnae arlawq haeq ngamaf jir ni heulof-aer รายการ janr-eu gharduq ghaq ur mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif-aq teumirnae myanr maqpar jawr ma arlawq. Saqlaq ma ni ni aqyawf-eu jir ni nuishawq nan yawnaf-anr tur-awr arlawq aqyawf aqbur gharduq ya laeqhmq. Ngar khawf ni aqzaq jawr arlawq. Ngamaf deuq-aq heulof uiqler taq-awr nae Miqyaer gar mrluf ma de arlawq. Ngamaf-anr haw-awr nae dzawgeuf-awq de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqjeq yawq-anr maqngeur-awq ni Miqyaer gar mr-eu paw dzawgeuf-awr arlawq laejae lar-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. รายการ heu lafkhoer nae lawr, dawqcawq puq ma de arlawq. Aryuif miq, ardov duqsiq arlawq, aryuif saqbaer, aryuif coq arlawq, aryuif miq arlawq, รัชพันธ์ สวัสดีครับ น้อง กิตติพงษ์ สวัสดีครับ arlawq, aryuif miq peu, ครีมมาเยอะ miqcur, hawluf ma de miqcur nae noeqmawr luf ma de arlawq. Nar aqsur ghaq nga siq-eu ghawqmya ghaq arlawq haeq ngar siqnya deuq-anr ngar ทักทาย dzeur maqlawr arlawq. Noeqmawr mya de yawqghaq navluf-anr arlawq ngar siqnya deuq gar lar anr ngae tiqjawr khawf ni-aq arlawq, burmiq arlawq, aryuif burmiq khawf ni-aq dawqcawq puq ma arlawq. Miqpeu laer le laf le nawr miqpeu laer le laf le arlawq. Nawr yawqjawr navluf แฟนตัวยง pyeuf nga le arlawq. Dawqcawq puq ma de heulof cantae naeqlaf de arlawq. Miqyaer bosav de laer aertaq arlawq. Miqyaer bosav de yawqghaq navluf-anr arlawq. Haeq gar nae nar nganyaf nyiq aqjir ghawq-ir ma arlawq. Naqtaf jawr par dzoer ma de. Aqyawf nan yawqjav รายการ anr cantae naeqlaf laer heulof-aer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf ma aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar nymrcif nar beu yaerdawq nar sardawq ghov nga lawr nar nuishawq cif khawf jav, sarpaeq jeq khawf jav laer ghae, jawrnan ngae nan keuvni laer heulof jav ตาราง davlar taq-euq lof-aer arlawq. Yawqghaq navluf cantae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif-aq ghawq-ir ma. Saqlaq ma ni ni-or, ghawq-ir ma arlawq. Arnyaf nyiq-aq khawf ni arlawq tiqkawv lof-aer aqyuif nyir kanrpaw jawr daef naeq-aer ghawq-ir taef-a arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Yawqha kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. lar pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damqnaeq ma. Daef-eu tiqzir, nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damqnaeq ma. Ngaq mawrdo nawq damqnaeq ma.